John pijitin teh biar enak. Lu mah orang becus pisan. Kalau nggak bisa mijit, Bang. Noh, naik aja. Asli John. Ya udah Mek, lu yang gantiin mijitin. Ah, Lalu berani mau gua? Nah, lu bang kegarak gua kagak berani. Emang lu gak tahu mal? Gua berak aja di ini apa di SGC? Eh dah, bisa baik ah, aku combro. Gede banget. Gua dibilang kayak ngobrol. Ya udah lu kesini ya, Lia. Jangan sampai entar ya. Iya mal. Ntar gua kesono. Ntar gua ngajak temen-temen gua ya. Iya, ajak aja. Biar nggak sendirian di jalan. Ya, ntar siapin aja makanan yang banyak buat temen gua. Bang, kenapa Bang? Capek nih Baru juga. sebentar, baru sebentar. Kenapa nih ganti lagi tuh? Ih, lu berani sama gua, pojokin gua nih. Iya. Don, lu daripada nggak ada kerjaan, lu beli roti. Lu satu gua satu. Tuh, duitnya. Mau pecel lele Bang. Lele. Suwe bener lu, Bang. Jangan, Jangan dulu, Bang. Enak. Nah, kalau pijitin. Gimana sih Bang gitu? Nah, terus lu dateng roti tuh. Oh, plus. Gua kasih roti, cuma gue pas gua. Iya, ganti lah. Oh, enggak gua. Kira-kira Bang? Orang ibu gua batak gua batak. Ini tidur baik orang. Ih. Malu nih, baik lagi ngomongin apaan sih lo? Jadi dua-dua baik. Ini lu mau kemana, Jalu? Mau ke Garut, makanya gua kesini. Kalau pada ikut sama gua. Ngapain Garut? Iya, apaan sama gue? Ya, lu belum tahu. Ada cewek banyak semua. Nggak di gombal bukan? Nah, Bener lu, Jalu. ih, Gua tonjokin ntar betul lu sama iya, gua. asli, Nak. Bohong, baik. Iya. Enggak, apa ya? Nih, kayak Iya, daripada aing bisa ribet. Ya, saya baik, baik, banyak cewek. Ya, makanan-makanan banyak lah. Ke sono aja. Yuk, Udah tuh, jalan Enggak. dulu. Masih Joni ke warung beli roti. Mana si Joni, no? Iya, beda ya. Bisa, biasanya. Roti gua mana, Joni? Karena lagi, Bang, ini ada satu di warungnya. Nemen lu mah. Nah, udah. John. Ya, gini aja nih. Makanya lu, nih John, lu mau ikut gak ke Garut? Mau ikut gak ke Garut lu? Banyak tuh. Ntar gua mau berangkat nih. Kedua, mau nggak? Makanan banyak tuh. Semua aja makannya. Aduh, biarin Roti asli cuma roti satu. Berangkat. Udah tuh, yuk. Iya. Gimana lu? Ini ngomong-ngomong ke sana kita mau naik apa, Bang? Ah, BM aja, BM. Udah kayak losbak aja. Iya, naik dari Rostak. Iya. Adanya losbak. Ya, megat-megat di jalan lah. Heh, Bang, kalau gak ada itu nggak rame. Nah, iya barangkali ntar ada jalan kita ajakin. No, si Picung, no. Mana? Udah, no, kita samperin aja, yuk, no, si Picung, di warung. Iya. Pada kemana udah pada gaya? Jelek-jelek pada gaya lagi. No, Picung, no. Yang baik. Iya. Tuh lu ngomong tuh. Ini gue bertiga, 1, 2, 3, 4, gue mau ke Garut. Lu ngikut kagak? Daripada lu dewekan baik di mari. Baik, banyak virus. Jauh. Jauh, gue aja belum bilang ke mama gue. Gimana gue bilang? Ya biarin bagian itu jadi. Lu mau ikut ikut, tinggal kagak. Daripada lu dewekan di mari. Bentar salin dulu, Bang. Ah, jangan salin, lama. Nah, udah langsung aja, Bang. Gua tiga. Pertama kagak. Ya elah. Ngomong-ngomong, Ibu apa sih? Sampai balik dulu. Telepon nih. Perlu yang bilang. Udah, Cung. Sekarang mau berangkat dulu aja, yuk. Oke. Lu pada 300 Ya, kita angkat mobil ke sini dah. Yuk. Ma Picu ngajakin aja lu. Kasian belum pernah ke Garut. Nah, ntar malu mah, masa diajak aja malu. Bang lah tukang yang deketin. Iya, Jal, itu mah urusan gua. Lihat dah, buset. Lama banget. Ngamuk lagi. Ah, Lagi apa nih kamu? Nah, Bang, gua dong. Asik. Woi, mau pada mati lu. Woi, Boroting. Bang, ikut ke itu, Garut, Pak. Gua mau ke SGC. Bodoh amat. Ah, gua kasih duit. Ya udah naik lu. Woi, naik. Woi, naik. Geser bang, geser bang. Ih, tolongin gua, Bang. Bang, sini jangan bang. Bincang baru pertama, Bang, di Garut. Apa aja? Temen gua nggak ada yang nolongin. Siap. Bukannya yang gak nolongin lah, gua kagak tahu lah gua aja di sama dia nih. Kayak kagak guys. Kirain kagak pernah bocor. Bocor apa gua? Temen gue. Icung nggak jadi ikut ya. Apa yang apa? Sakit buat Icung. Udah. Tuh, terus ntar lu tuh di mana ntar lu? Tapi kita tahan ge. Icung kecempirit, Bang. Gitu. Bau. Pantesan bau. Icung turun di sini aja ya. Oi. Oh iya. Aduh, Tanggung atuh, kata tuh, minggir-minggir turun. Tahan aja lu. Jalan-jalan. jalan-jalan. Kece nganterin motor. Ya, banget tuh orang tuh. Mending kalau bayar. Gratis. Nah, ini gua recokin aja Ungi Jompling nih. Gua telepon si Rela. Mampus lu, Pling. Gua. Halo, Iya Bang Picung, Lela di mana? lagi di rumah Bang. Kenapa? Si Jompling pergi ke Garut sama temen-temennya. Lah iya lu. Katanya di sono banyak cewek. Eh buset. Mungkin si Jompling nyari cewek kali. Lela nggak ikut. Gak tahu ge kagak Bang. Abang sendiri gak ikut. Icung aja turun di jalan ini. Malu, tahu. Icung kecepirit lah. Bukan malah ketawa. Lah kecepirit. Pokoknya si Jompling pergi ke Garut nyariin cewek. Ada bentar lagi nyampe. Mau join. Untung kagak jatuh dia tadi BM tuh. Kalau jatuh juga. Alas ya Ada ge. Ini lu. Capek banget ini lu. Sih, apa sih? Jadi ini ada. Ya, tahu. Ada. Bentar. Gua maksudnya harus lupa ingat kan ini. Ah, buset. Bentar, gua bikin dulu ini. Maksudnya ada gua Tanggung jawab, Jalu. Iya. Udah, sini aja ya. Oke, Aja ya. ya dulu. Udah, coba aja di sini nih. Ya udah ayo. Itu Bang Jompling mau kemana sih? Penasaran gue. Ini mah Jalu. Apaan? Jalan-jalan lumayan ini mah. Iya. Ya, makanya gua bingung ini. Kemana lagi? Gitu. Nah, gua. Jauh-jauh gua ke Garut. Makin penasaran aja gue. Ini mau kemana sih? Lagi. Mana tuh kan gua lupa. Gangnya. Iya bentar dulu langsung gua mikir-mikir. Lupa ingat masalahnya. Kan bisa begitu. Naon sih rame-rame? Wah, itu si Malika saudara gua. Ah, ya boy, boleh nih. Mana? Udah. Perlu cek dulu, cek. Iya makanya ya udah ayo nyamperin ayo. Buset, itu si Jalu. Iya Mal, ini gua buat temen-temen nih. Lah lu sampai lupa ke rumah saudara. Rupanya lupa jalannya. Ayo masuk. Cancel gua. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Ya. Oh ya gimana Jalu? Jam segini baru datang ke Garut dengan. Habis maghrib tadi. Buset. Oh ya gini belum nyampe Jalu. Enggak, ini Ayo duduk. Iya, nyari. Lagian udah lama gua kemarin makanya gua lupa malu di sini. Lah iya dong, gua lupa sama gua. Bukannya lupa, tempatnya tuh agak-agak ya kan banyak gang gitu. Makanya gua Ya, itu kan ribut. tukang patokan itu doang tuh. Ini gua siapa sih? Ayo di penasaran. Bang Jompling jauh amat main ke Garut. Ya udah kan udah nyampe nih, kenalin dulu nih, Miss Michael, Jompling, Bi Joni. Bang Michael, Bang Jompling, Bang Joni. Nah ini Bang Jalu. Jalu, sudah lalu. Lupa, lupa kita. Ini ngomong-ngomong ada tinggal ya. Nah, lu pada mau minum apa lu? Ya non. Enggak usah. Ih, kapan jauh? Kopi putih. Kopi udah. Dit. Ayo naon sih teh? Ih, aya tamu teh Cikarang pangmeulikeun kopi atuh ka warung. Aduh, leuwih Baik. Ih, tong kitu buru makan heula. Engke wae engke. Iya, pesen heula we heula. Betul. Ini, itu siapa tongol-tongol? Mana bening deh. Isi bang, Diminum, kopinya. Jadi kayak Ayo. Ayo, wewe. Saha sih? Bening. Bening. Mami, mau bantuan teu di Cikarang? Gitu gitu Bang. Coba eta Saha? kalau Bang keluar dulu Bang siapa sih? Ya itu juga. Coba tinggalin saha sih? Tapi napak dah. Napak. Oh my god. Siapa Bang? Bahaya bang. Bahaya. Ya bahaya kenapa? Masa nasi lewat di sini? Yang bener lu. Serius. Bener aja. Udah gua. Aduh. Lah, Bang Michael. bisa ada di sini. Masih siapa di sini? Lah, kagak sengaja ini tadi tuh ketiduran di mobil tropak. Mengikuti Bang Michael, Bang Jompling ada Bang Michael di sini. Ada. Ya, masuk deh. Ada aja lu. Apa udah ah. Udah, ayo. Oh, Lu udah kemari lah. Nah iya. Siapa lu di sini? Ketiduran di mobil trompak, Bang. Abang sendiri ngapain di sini? Gua tadi sore si Jalu minta antar pulang. Iya emang iya bener sih ya. Gua minta antar sama dia. Anterin si Jalu, apa gara-gara cewek ini, Bang? Lah, kok jadi bobok kita sih? Kemarin aja, ngejar-ngejar Lela. Orang kayak begitu, tahu ya. Dasar. Iya teh, aya naon sih sebenarnya teh, aya naon? Tadi masih jumping bisik-bisik. Karena suka sama Teh Malik. Hei, lucu geuningan kos kieu. Terus kumaha tuh? Akan gua nih. Ujung-ujungnya mah Mama Malika kagak, si Lela juga enggak. Udah bang sama saya aja bang. Jur gembol ah.